Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung nglaksanayang penyemprotan ekoenzim organik ring sajeroning megat virus penyakit mulut dan kuku utawi PMK. Penyemprotan ekoenzim organik ngawit kamargiang ring wewidangan Puspem Badung, raris Kecemanggi, Kecamatan Mengwi, miwah Kelurahan Seminyak, Kecamatan Kuta. Kalaksa BPBD Badung Wayan Darma maosang, penyemprotan ekoenzim sampun kamargiang antuk nambakin panglalah virus PMK ring Kabupaten Badung. Penyemprotan pacang kalanturang ka genah lianan ring wewidangan Badung, anutin galah sane sampun kajantenang. Sekda Badung Wayan Adi Arnawa ngwedarang, pemerintah daerah ngicen apresiasi majeng komunitas ekoenzim Nusantara sane sampun ngolah luu rumah tangga organik marupa woh-wohan miwah janganan, kauwah dados desinfektan organik ekoenzim sane sida mresihang udara. Penyemprotan ekoenzim puniki taler ngawigunayang antuk megat panglalah PMK ring Kabupaten Badung. Anutin data sane katerima, katahnyane ring Indonesia pamekas Bali, kadadosang silih tunggil genah sane akeh kapanggih kasus PMK inggih punika kantos langkungan 500 ukud. Punika mawinan paiketan dane miwah samian baga madasar surat perintah Bupati Badung, raris ngwentuk Satgas Penanganan PMK ring Kabupaten Badung. Paiketan dane ngaptiang malarapan penyemprotan ekoenzim sida ngwantu para peternak ring Badung pamekas Bali, sida ngwetuang kahanan sane bebas saking penyakit virus PMK. Turmane nglantur majeng peternak lianan ring pedesanan antuk manggih kahanan sane degdeg tur aman. Bali Post nguningayang.